kéné cening, I Déwa Wayan Laras. Né jani buin bapa bakal ja nuturang buin abedik, adané lantas anaké maurip nyentuh dini di jagaté. Dharma bakti ring Hyang Widi. Ané ja mula anggona dasar sing ja ada lén, tuah ja kapatutan katekanin baktiné majeng ring Ida Sang Hyang Widi. Ya. Muah lawan sesamanya. Akéto buin katekanin para nyentuh sametoné nyama brayané ajaka makejang. Muah ngadi usaha jani. Ané ja lantas tatujoné utama sing ja ada lén, tuah ja setata iraga mahutsaha sahenun iraga ngayahin Sang Hyang Urip ring angga sarirané. Paras-paras né margiang. Ané ja mula patut kalaksanayang, tuah ja pakayuné papinehé ané ja kateka anut adung tekéning sesaman iragané sané ja maurip. Antuk Ida cucud jati. Ané ja mula sandang anggon ja dasar sing ada lén, tuah ja utsahané, parilaksanané ané tuara ja waneh-waneh bakal ngulati ané madan melah. Suba karma élingan bagus. Nah, cening Wayan Laras I Déwa. Ané ja mula sandang bakal ingetang I Déwa sing nyén ada lén tuah laksana yadin karma ané melah akéto Wayan. Nah. Asuba karma alih idungi. Adané lantas ané madan asuba karma, Ento tuah parilaksana yadin karma ané tuara ja beneh. Ento ané sandang yatnain. Wong tan dados jejalaran. Yéning ngalihang lantas sajeroning kauripané, anak yadin manusané tuara ja beneh nyento bakal anggon jalaran sing beneh anggon karana. Ngawé rungkah né mamargi. Mapan ento tuah ja ngardi ané madan entuk, ngaé ané madan nyentuh sukil sajeroning iraga maparidabdab. Sapunika warah bapa. Nah, cening, tuah ja buka akéto pinaka nyén pitutur, patinget lan pawangsit bapané. Anggon numbuhan idep jani. Madasar kéban pawangsit bapané tenenan, ento rumasat anggon bakal ja numbuhang yadin ngardi apang sida galang apadang sajeroning papineh idéwané. Wayan Laras nimbal alus. Inggih, risasampun kamandeg kadi asapunika, daging pitutur dané I Wayan Sarana, nah irika raris nuli ja nimbal makadi dané I Wayan Laras. Suba ipun matur bakti. Rinapkalaning dané I Wayan Laras nimbalin buat raos reraman dané Ni Luh Sari. Tuah ja kadasarin ban ngaturin sembah bakti dané. Singgih Bapa aksamaya. Kadi asapuniki pangawit panual dané I Wayan Laras. Ainggih Bapa, nah banget nyén titiang nunas pangampura arepa tekéning Bapa. Niki sembah titiang. titiang nglantur nyawis matur mabaos tekéning bapa. Nah ledangang cingak semah pangubaktin titiangé. Sat, sat, anggon titiang suar. Titiang wantah ngaturang suksmaning manah. Riantukan rumasa ja sampun jegalang apadang, sajeroning antuk titiang nampénin. Nah. Olih warah bapa mangkin. Tur maning sajeroning daging pawarah patinget bapané makasami, punika wantah anggén titiang suar, sasuluh sajeroning titiang maparidabdab.